Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak tho ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2025 December ni 15 tlawngkai ni khat zing ahcun Mogok khuapi mipi ralkap in an nawr vivo. Manel Kape in Joshua Van a ngiar, ṭongkam mawi lo zetzet a hmang. Messi in India a tlawng, Kolkata ah Messi fan pawl an sosang nasa. KNU in pukpi in Thailand an kap hrim ti ih ralkap council ih an puhnak KNU in an el thla. Pauk le Minmu ah gyrocopter in bom an thlak. Bom thlaktu ralkap council gyrocopter a tla. Kamah ih ralhrang pukpi kah ruangah tualsungmi pakhat a thi. SSPC zualko bawt. Ralhrang 10 CNDF kut ah an pe aw. Ralhrang 50 lenglo an thi zo, meithal zun 55 le hriamhrei tam zet an lonsak thei. Zukaih ruangih Lalram Enga thah thubuai ah Farkawn VDP sungtel pasarih an kai. Fala ruang an sar ih a tlangval an kai cih. A nufa le a pi le pu phurin kham ah a tla ih Pu Rorel Lian ah a thi. Sumthleng ret le sui man, cun a neta bik ah Chin Info theihkauhnak ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Mogok khuapi mipi ralkap in an nawr vivo. Tubaite ihsin ralhrang ralkap pawl ih an ra luahmi Mandalay ramṭhen Mogok khuapi cu mipi ralkap pawl in an vun nawr vivo ih December ni 13 zing ihsi khan Mogok khuapi ihsin nisuah lamah kah awknak a suak thok sal. Ralhrang ralkap pawl ih ralrelnak hmun Biuha kung khal drone in bom an thlak tiah thei a si. Dothlengtu ralkap pawl hin an vun nawr nasa. Tui bom an thlaknak Biuha kung hi khuapi ihsin a nai tuk thlang. Pukpi awn hi cat lo rori in kan thei. Ralkap council lam in an kah awknak hmun ah ambulance an vun thlah curco rero tiah tualsungmi pakhat cun a rel. Mogok khuapi ralrelnak hmun poimawh zet a simi Sat Inpian zinpi 10 tiang mipi ralkap lam hin an hun nawr ih, cun Mogok nitlak lam ih ralhrang ralkap pawl bukhuarnak Sumu kung khal mipi ralkap in an la thei zo. Ralhrang ralkap pawl hin Mogok khuapi sungih Masu Yain phungki tlawng, Sian phungki tlawng le Biuha kung hmun ah hngetkhoh zet ih bukhuar in pukpi an hung ih, an kimvel ih kah awknak thlennak hmun pawl pukpi thawn an vun kah bawm rero. November ni 29 ni ah khan ralhrang pawl hi Mogok khuapi ah an ra lut ih, mipi ralkap pawl cun an rak hrial nain, ralhrang ralkap lam in khuapi leng tiang an hun nawr hleihlo ruangah kah awknak a suak thok a si. Manel Kape in Joshua Van a ngiar, ṭongkam mawi lo zetzet a khak suak. Mizan sun December ni 14, US ram caan siar cun December ni 13 zan ah khan US ih contender dinhmun sang zet cotu Brandon Royval le Manel Kape cu US ram Las Vegas Valley, Nevada Enterprise ih UFC Apex ah an thong aw ih, a round khatnak ah Manel Kape in Brandon Royval knock out in a neh. Lands a power shot. Announcer ih thu a suhnak ah Octagon thir sur sung ihsin Manel Kape cun hitin Joshua Van a ngiar. Joshua Van, you told that daddy, your dad is gonna take your diapers alive on a new. Joshua Van, hitin na ṭong si lo maw? Brandon Royval in ziang si maw cu a tuah ding si lawm, a lo sit suak ding i ti ti aw. A san cu nang khan ka hmun na rak luah ruangah a si. Ka champion tai khap ding kha na rak khap ih, kan dung July thla ah ka ke rak kiak lo sehla cu tuah hin champion ka si zo ding. Hei, Valte, ṭha tein rak ngai aw. Tu cu hitawkah na pa ka um zo ti rak thei aw. Kei na pa hin na diaper kha a hringhran in ka ra lo phoihsak ding. Contract thar, Paramount contract kan sign ding ih na diaper kha a hringhran rori in ka lo phoihsak ding ti rak thei aw. Rak tiar aw nasa aw law, tu kha Houston ah na um si lo maw? Hmai February ah khin Houston ah kan thong aw kei cu. A si lo khale na duhduhnak ah si ko. Contract kan sign kei cu vial. Houston cu ka khuapi aw khaw. UFC ka thong hmaisa biknak hmun le nehnak ka conak hmun cu Houston khuapi kha a si. Flyweight division hi cu a nuam ho ngei. Ka ra thleng cing ding. Na tim ṭha tein rak tuah tengteng aw. Ziangahtile Manel Starboy Kape hin champion sinak hi sapel rori in ka pel zo. Zohman in in dawnkham thei lo ding ih champion belt ka laknak ding hi zohman in in hnaihnok fawn lo ding. Kei cu maw fighter ṭha bik ka si, fighter ṭha bik ka si phiangsen hi, tiah nehnak a co le vetein Octagon sung ihsin Joshua Van ngiarnak a khak suak cih. Announcer in nehnak a phuan rero lai khalah Manel Kape hin referee cu a linglet in amah sawn in a kut a kaihsak ih nehnak an run phuan ngah hlan ihsin a rak khir cia. C Ronaldo ih style in celebrate a tuah. A leng an suah hnu ih media pawl ih thu an suhnak khalah Manel Kape hin amah le mah cu contender number 1 rori ret aw cia in Japan fighter Tatsuro Taira cu zianghman a si lo. Anmah Japan mipi lala khal va sut uh, zohman in anih hi an thei lo. Manel Kape lawng si Japan mipi hin an theih. Curuangah UFC hin keimah hi promotion ih in hman tengteng a ṭul, tiah uangthuang zetin a ṭong. Media pawl ih an thusuhnak an ṭong ṭheh hlanhlan ihsin an ṭong a rak botcat cingcing ih mah le mah cungnung bik ih a ret awkmi cu social media ah demtu a nei tam man zet. Media lam ihsin reporter pakhat in champion hin zianghman a ṭong suak hrih lo ih vun ti dekdonak haw Manel Kape in a ṭong a rak botcat lohli ih Joshua Van hin i ṭih si lawm, i ṭih in a khur, curuangah si zianghman a on au ngam lo. Hasn't said anything on He's scared already. He's scared. 2026 kum hi cu ka dau ṭhat kum, ka lar ding kum si lawm. Ka thinlung ka sawr bing ding ih ziangtik lai khalah ka man cia ringring ding. Rawl ka ei le zan ka ih ti lo poh ahcun Joshua Van ih thu lawnglawng hi ka ruat ding ih ka tat hriam aw ringring ding. Nitin in amah lawnglawng ka ruat ding. In zum uh, cutin ka ti ngaingai ding. Cule a thinlung le a zanmang tiangah ka khat ding ih kei hi a hrang ih mangsia bik cu ka si ringring ding, tiah champion Joshua Van nautat sulhsek zetin a ṭong. UFC flyweight category sungah hin Tatsuro Taira le Manel Kape hi tu ahcun Joshua Van run ngiar bantu ding number 1 contender si thei veve cu an si ko. Joshua Van in champion taikhap a ngah zan ah khan Tatsuro Taira hin flyweight champion hlun Brandon Moreno cu knock out in a neh ih title shot dinhmun hngelhnget zet ah a ding a si. UFC hin Japan ram le Asia khuamual ih market an valh duh ruangah Japan ram ih thongawknak tuah in Tatsuro Taira hi an vorh sauh ding a zum um zet. Khatlam ah Manel Kape khal hi Brandon Royval knock out rori ih a round khatnak ih run neh theitu a si ih, cuhleiah Joshua Van thaw hin a hlanlai ihsin mei nei zet ih ṭongkam ih rak ngiar aw cia an si ruangah cal ih cil hnih aw cia veve ih nuai awk grudge match khal UFC hin a tuahsak lo ding ti a rel theih lo. Manel Kape in ṭongkam mawi hmang lo zetzet thawi Joshua Van a run ngiarnak ah champion Joshua Van cun, "Run ti aw hen Manel Kape, Texas ahcun kan nuai aw lo kem. Pacang le pacang cu thli in si lawn, a tak in si lawm nuai awk ding," tiah a hlanlai Twitter kan ti ṭheumi X media ah a run ngan ve. Aluga le Portuguese ram sinak nei veve, lehnak lam ih a hmin deu Star Boy ti an kawhmi Manel Kape hi kum 32 mi a si. Fit 5 le inci 5 in a sang, pawn 125 ih rit a si. A kut sau lam a mithong bancin hi inci 68 a si ih, kut khazet knock out power nei mi pakhat a si vekin mibuan le mirek lam khalah grappling skill nei ṭha ve zet a si. A professional record ahcun puai 29 thong zo ih puai 22 neh in voi sarih a sung. Voi 22 mi a nehnak ih voi 14 hi knock out rori in a neh ih voi nga hi a rek in a rektar, voi thum mark in mi a neh. Amai sunnak lamah ṭum hnih an rektar ih voi nga cu judge decision mark in a sung a si. Joshua Van ih professional record ve thung cu voi 18 a thong zo ih voi 16 a neh, voi hnih a sung. Voi 16 a nehmi ih voi riat hi knock out in a neh ih voi hnih hi mi a rektar, voi ruk hi mark in a neh a si. Ṭum hnih a sunmi lakin voikhat hi an rektar ih voikhat hi knock out in a sung. Tatsuro Taira maw, Manel Kape saw Joshua Van ih taikhap cuh hmai ding ih kan zum. Manel Kape le Joshua Van hi thong a ta bang hai sehla, zo in a neh deuh pei, ziangtin an neh aw ding ti pawl comment nak ah nan hmuhdan nan ngaidan pawl kan rak cuan ding aw. Bawhlung legend Messi in India tlawng, Calcutta ih Messi fan pawl an sosang nasa, thinglung hawi in bualrawn thilri pawl an siatsuah ciamco. Calcutta bualrawn ih a lar awk rei lo tuk ruang le puai tawlreltu pawl ih an cimpam tuk ruangah Messi fan pawl cu lungawi loin Calcutta bualrawn ah an sosang nasa. Lionel Messi in tuiṭum India tlawnnak ah a ṭum khatnak hrangah December ni 13 ni ah khan Calcutta khuapi ih Salt Lake bualrawn ah hngakhlap zet ih amah rak cuantu mipi pawl hla ral ihsin a cibai hai ih minit 45 sung hrawng lawng Salt Lake bualrawn ih a caam hlei ah cuih caan tawite sung khalah puai tawlreltu le sponsor pawl in an cimpam tuk ih a fans pawl in an hmu fiang thei lo. Hrekkhat tla cun voikhat hman an hmuh ngah lo ruangah an thin a ṭeu nasa. Calcutta khuapi Messi fan pawl cun thinglung an thawh ih tidai dur an deng ciamco. Stadium tlun lam ihsi tohkham pawl an run den thlak ih hleiah bualrawn sungah a mak ih mak ih tlan lut in thilri an siatsuah ciamco. Calcutta khuapi an rak tuah ciami fit 70 ih sang Lionel Messi ih zuk milim cu amah rori in a fans pawl hmaiah a ong. Calcutta ihsin Hyderabad ah, cuihsin Mumbai a pal vivo ih tlawngkai ni khat ni ah hin New Delhi a pal ding. New Delhi ah hin tuiṭum season ih European Youth Trophies pathum rori rak ngah vetu India ram ih soccer club lar zet Minerva Academy players pawl thawn Arun Jaitley Stadium ah an tong aw ding ih, Messi in India nauhak pawl hrang coaching a pek ding program pahnih khal an tuah cia ti si. India ram Prime Minister Narendra Modi thaw khal in an tong aw ding, tiah India ram media pawl cun an tarlang. KNU in pukpi in Thailand an kap hrim ti ih ralkap council ih an puhnak cu KNU in an el thla. Ralkap council in rampi huap ih online mibum pawl nuainak program press conference an neihnak mizan sun December ni 14 ni ah khan Karen National Union, KNU hin Thailand ram pukpi in an kap hrim a si, tiah ralkap council ih an spokesperson General Zaw Min Tun cun a puh. Hi thu ah KNU ih spokesperson Bru Saw Tony ve thung cun, a khai ralkap council pawl ih loudspeaker, kaa ṭha ram buber tlok ri bek, meihol salh cop tlereuh Zaw Me Lung ih ṭong kha e, milai cu sim lo, ramsa hman in an zum ding a sawm, tiah phirsit le sulhsek zet ih a sonnak media pawl hnenah a rel suak. Ralkap council cun an press conference ah KNU, KNLA ralkap pahnih in pukpi an kap lai cu screen ah an piah ih, hihi KNU pawl in Thailand ram pukpi in an kap lai a si, tiah evidence ṭansan ih hmangin Zaw Min Tun cun a rel. KNU ih an spokesperson Bru Saw Tony cun, Thailand thaw hi cun khua hi hlanpi ihsin unau vek rori rak khuasa tlang kan si ih, kan karlak boruak seceu seh ti ih khenṭiau an thlak hrimmi a si, tiah a rel. Minlet pa nih Sunda Park Camp hmun KNLA in an rak lak hnu ihsin ralhrang ralkap pawl hin cuih hmun an va nawr sawn ih pukpi le jet fighter thawn pawnzang a bom ti pawl khal an thlak rero. Cuih an bom thlakmi pawl cu Thailand ram Meh Kukin khua ih va tla in tualsung ih Thailand mi pakhat a thih hleiah mi pahnih in hriamhma an rak ngah. Tlawng inn ziangmawzat khar a si ih ramri tluan ih Thai mipi a thawng sawm tel ral an tlan phah a si. Pauk le Minmu ah gyrocopter in bom a thlak. Mizan sun December ni 14 zinglam le simlam ah khan Monywa Nahmahkha ihsi zuang suak gyrocopter pathum in Magui ramṭhen Pauk peng sung ih Tapi Ngiu Le U zinan laihnak hmun cu bom an va thlak ih, kah awknak um lo rori ṭum li bom an va thlakmi ah tualsung mipi tuahmawhmi cu an nei lo nain inn an siat. Zinan laihnak tluan ah zinglam ah ṭum hnih, simlam ah ṭum hnih bom an ra thlak. Tuahmawhmi an neih awm cu kan thei lo nain inn siat cu an um, tiah Pauk peng PDF ih an hruaitu pakhat Kula Yaung timi in a rel. December ni 14 ni thotho mizan zing nazi 6 le minit 46 ah khan Tara U Air Base ihsi zuang jet fighter pakhat in Minmu peng ih Ngiaungpi Inkan khua ah bom pahnih a thlak. Tualsung mipi tuahmawhmi a neih le neih lo cu theihliah a si hrih lo. Mipi bom thlaktu ralkap council pawl ih gyrocopter a tla. December ni 13 simlam ah khan Monywa Nahmahkha ihsi pok suak gyrocopter pakhat cun Sagaing ramṭhen Shuibu district sungah bom a va thlak ih a tlun lamah cangsual in a tla, tiah Monywa peng mipi ralkap pawl ih Information Department in thu an run suah. Dipeyin peng sung ih bom a va thlak thluh a tlunglam kha meikhu suak tual tawn, a lulam in a bir zawng ih leivung sawh in airport sungah a tla, tiah miti hmutu tualsungmi pawl in an rel. Ralkap council pawl hin Monywa airport ah gyrocopter panga an siah renren ih pathum tete sawng aw in Monywa kiangkap ih Pauk, Kani, Watlet, Minmu peng ti pawl ah hruan aw vuat vo in bom an thlak zok rero. Kan dung November ni 22 ni ah khan Pakokku District sung Pauk le Myaing tluan ih bom va thlaktu paramotor pakhat cu dothlengtu mipi ralkap pawl in an rak kap thla. Cuih hlan November ni 6 ni khalah khan Bagu ramṭhen Phiu peng Majikung Thawng khua bom vung thlaktu gyrocopter pakhat amah tein a rak tla dah fawn. Kamma ih ralhrang pukpi kah ruangah tualsungmi pakhat a thi, inn 12 an kang ziam. Tuihrawng hi Magui ramṭhen Pakokku peng ih Kanmah khuapi cu ralhrang ralkap thazaang 150 rual hrawngin an luhhnawh ih, December ni 13 zing ih ralhrang ralkap pawl ih pukpi kahmi ruangah Kanmah khuapi sung ih um Ku Pasein timi a hmun ah a thi ih a nupi khal in hriam a ngah. Ralhrang ralkap pawl hin khuapi sung ih inn pasarih an ur tiah thei a si. Mizan zing December ni 14 zinglam nazi 10 hrawngah khan cuih ralhrang ralkap pawl in Kanmah khuapi sung ih inn panga hnak ih mal lo an ur bet lala. Tuiṭum Kanmah khuapi rung simtu ralhrang ralkap Operation Kawlam hi Pakokku Division 101nak ihsi ra pok an si. Ke ralkap ih khuapi an luhhnawh hleiah pukpi duhduh hoi ih an kah ciamco ruangah Myaing peng, Pakokku peng le Kanmah khuapi sung ih mipi a thawng tel cu tu hi an sahimnak ding hrangah ral an tlan rero tiah thei a si. December ni 14 ni hrang SSPC zualko board kan run than duak ding. Mandalay ramṭhen Taungta peng ah pakua an thi, Bago ramṭhen Minhlah peng ah pahnih an thi, cutin an zaten ralhrang ralkap 11 an thi a si. CNDF kut ah ralhrang 10 an pe aw. Ralhrang 50 lenglo an thi zo, meithal zun 55 le hriamhrei tam tham zet an lonsak thei. Falam peng sung hun nawrtu ralhrang ralkap pawl le Chin mipi ralkap ṭangrual pawl karlak kah awknak cu nikhat hnu nikhat a luar sinsin ih, ralkap council lamin raldo vanzam a phunphun thawi nitin cat lak lo ih bom a za tam an thlak cingin ralhrang ralkap 50 luan an thih zo ih hleiah mi 10 lenglo CNDF kut ah an surrender aw zo fawn. CCA, CBA ti um loin Chin ralkap ṭangrual cun hmunkhat te ah ralhrang ralkap an rak kham in an do ih, CNDF vial hmanin ralhrang ralkap pawl ih meithal zun 55, bom, cerek le hriamhrei tam zet an laksak thei zo, tiah CNO India Region cun an run tarlang. Wibula lam ihsi hung so le Taingen lam ihsi hung so ralhrang ralkap pawl hi kawlam pali panga ih ṭhen aw in Falam khuapi hun naih thei tumin Falam peng sungah an tawi an vak rero. Ralhrang pawl in ni 10 tla rori ralphaw ding ih kai ih an rak khor dahmi tualsungmi pakhat cun, ralṭhuang pakhat ah hin khurkhua le lamzin theitu mep kol cin hi mi pahnih hrawng hlei lo an um lo, midang cu ar khawthim tawt ih veivak hlir an si. An drone jammer battery a dawng cangah kan mipi ralkap pawl in drone thawn bom an run thlak thei ṭheu ih ralhrang ralkap pawl cu an cang se thei nasa. Ṭumkhat an kah awk ah hin a thi zat ciah cu kan va hmu ban ve lo nain an pok sal tikah mi pakhat in meithal pathum pali tla an or ih a thi le ṭia beuh an tam hmel thei nasa, tiah a rel. Zukaih ruangih Lalremthanga an vuak thatnak thubuai ah Farkawn VDP sungtel pasarih an kai. Mizoram Champhai District Farkawn khuami C Lalremthanga kum 49 mi cu mizan zing December ni 14 zinglam nazi 5 hrawngah khan an inn ah a thi. Pa C Lalremthanga ih thih dan thuhla hin thil fel tawk lo um si in an ruat ih Farkawn sizung ih postmortem a si hnu in mizan sim zawng ah khan an vui liam. Pa C Lalramenga hi Zarhte ni ah khan Myanmar lamah a va feh ih an khua Farkawn ih VDP pawl in ringhlel in a tlunglam cu an rak bawh. Zan sim hnuah a kut sungah zufun ziangmaw zat an rak kai ngaingai. VDP sungtel pawl cun thusuh dingah an hruai hlo lawk ih an inn ah mawṭaw thawn an thlah sal. Cuti an thlah hnu zinglam nazi 5 hrawngah khan Pa C Lalremthanga cu an inn sungah a thi. A taksa parah kutthlak le tuahmawhnak nehnang a tam zet ih a zangtluan hmuahhmuah tla cu an dup thluh ih hleiah hmun hrekkhat ah tla cun a vunpi cat tiangin hriamhma a pu. Kutthlak ruangih thi a si ih an theih ruangah a nufa pawl in FIR an thehlut cih. Farkawn palik lawng si loin Dungtlang le Champhai ihsi khalin palik tam sawn an ra ih Pa C Lalramenga ih ruang cu Farkawn sizungpi ah postmortem an tuah cih. Hi thihnak thubuai ah palik pawl in Farkawn VDP sungtel pasarih cu an kai cih ih thusuh thliah dingin Champhai lamah an hruai, tiah tualsung media pawl in an tarlang. Aizawl khuasir ah fala ruang an sar ih a tlangval an kai cih. Aizawl District sung Tanhril khua ih um Fala Marina Lalchanchhuah ih kum 26 mi cu kan dung December ni 1 one day ni si khan a thuhla theih loin a hlo bepbep ih December ni 13 Zarhte ni simlam nazi 5 hrawngah khan Mizoram University bualrawn kiang hramlak ah a ruang hmuh a si. Mariana Lalchanchhuah ih thihnak san hi theih a si hrih lo ih thusuh hliah ding hrangah a tlangval pa cu palik pawl in an kai. Zarh hnih deuhthaw a liam zo ruangah a ruang cu a rak se zet thlang. Palik le forensic lam in thil ṭul a phunphun an buaipit hnu in mizan sun ah khan a ruang cu postmortem an tuah. Mariana Lalchanchhuah hi December ni 1 ni zinglam nazi 11 hrawng ihsi khan ramri kawn lamah ka feh ding tiin an inn ihsin a pok suak. Simlam nazi 5 hrawngah Tanhril vengthar ah auto rickshaw a to lai miti hmutu an um ih, cuihsi a thuhla theih peh nawn lo ih a hlauh bepbep hnu ni 13nak ah a thi cia in a ruang sar a si. A nufa le a pi le pu phur in mawṭaw thawn kham ah an tla ih Pu Rorel Liana a thi. Aizawl District Lamchhip khuami Pu Rorel Liana kum 28 mi cu mizan sun zarhpi simlam nazi 1 hrawngah khan Sialsuk ih zanriah zawh ding ih an fehnak zin ah a nufa le a pi le pu thawn a mawnmi khar in kham ah an tla ih Pa Rorel Liana kum 28 mi cu a hmun ah a thi tiah thei a si. An tlaknak hmun hi Aizawl District sung Chamring khuahnar, Vaiawt hmun an ti ṭheunak Chamring le Sialsuk karlak ih zinkual so zawng ah a si. A mawnmi Alto 800 khar thawn zin thlang ah an vung liam ih pi 70 hrawng kham ih an rilh hnuah tikong ah an vung tla. A hmun ih video la rerotu pakhat ih ṭong dan ah meter 40 asilole feet 120 hrawng an vung tla tiah a rel. A hmun ih thi Pu Rorel Liana hi mawṭaw ih a cilhnak a awm zawn hrawngah a vun an pil ih, culo a lenglam ahcun hriamhmapi cang dang cu a nei lo tiah an rel. A nupi le a fapa cu tuahmawh a na tuk loin an um nain a pi le a pu cu an hriamhma a nat ruangah sizung ah an tlanpi cih. Pu Rorel Liana ih ruang hi an khawtlang in mizan 10 an men ding ih tuihsun nazi 12 ih vui ding a si. Sumthleng ret le sui man ka run than zual zo duak ding. British sterling pound 5215 le pia 57, 5335 le pia 93, Euro 4577 le pia 91, 4683 le pia 55, US dollar 3900, 3990, China yuan 551 le pia 83, 564 le pia 57, Singapore dollar 3019 le pia 66, 3089 le pia 35, Thai baht 123 le pia 55, 126 le pia 40, South Korea won 2 le pia 64, 2 le pia 70, Japan yuan 25 le point 03, 25 le pia 61, Malaysia ringgit 950 le pia 85, 972 le pia 79, Australia paisa Aussie dollar 2595 le pia 43, 2655 le pia 32, Canada dollar 2833 le pia 50, 2898 le pia 89. Ṭio le Zokhawthar ih sumthleng ret hi a kai thei lo ih a ṭum hret hro lam, 42 le 25 mu. Leitlun sui man ounce khat ah US dollar in 4300 le point 7, YGEA sui ting 50 le ting 9 le thawng 90, Senga peyi ting 80 le ting 3 le thawng 10, Sechau peyi ting 80 le ting 8, an leilam ahcun ting 80 le ting 7 lawngin an ngam. Tuizing theihkauhnak hrangah mang thuhla tawiten kan run rel ding. Mang thuhla le kan thluak ih hnaṭuan dan pawl hi ngaitha zetzet saupi rel tham a um nain a sau tuk ding ruangah tawite tein kan tan ding ih a remcang asile ṭum dangah series dangin kan run tisuak leuhleuh ding hokhaw. Minung pawl hin a tam sawn cun kan mang hi kan hngilh sal tlangpi ih kan sen lai ah tla cun zing na thawh vete in na sam na tham le na mang na hngilh ding an ti, kan tham ngam lo ṭheu. Mithiam pawl ih rel dan ah kan thawh ihsi minit 5 sungah kan mang ih zatek 50 a hrek tluk hi cu kan hngilh sal ti si. Minit 10 sungah zatek ih 90 rori kan hngilh an ti. Kan mang ih zir le a milai zir tlan a danglam thei deuh ding nain a tlangpi thu relnak a si. Mang kan man caan ah hin kan taksa hi a ṭhang ṭha an ti ih kan thluak khawl hi kan ihthat lai caan khalah a cawl ve dah lo. Mangsia kan man ruangih har kan ti tuk ih kan rung au suak thei ih kan harh lo le kan tho vukvik hi hypnotic tiah Mirang ṭong cun an ko ih thil ṭihnung um le taksa hrangih thil poi thei a si lo, milai pianphung hrimhrim a si an ti. Kan mang ah hin colour le black and white a um an ti ih mi 100 ah 75 tluk cun rong nei in colour in mang an man. Zatek ih 25 tluk cun rong nei loin mang an man a si zik cu. Tuisan thar ih colour TV a rung suah hnu hin mang rong nei lo black and white man hi an mal deuh ti a si. Ramsa pawl khal hi milai vek thotho in itthat in mang an man ve ih an itthat dan ngaitha zetzet le maksak zetzet a tam nain pathum ten vun rel sehla, koalas an timi savom te takte a te bik ding a, khi koalas savom te takte khi ramsa lakih ih duh bik, ih pham bik ti a si. Falam khuapi ṭong ten an ih a thu tuk. Nikhat ah nazi 18 ihsin nazi 22 sung an itthat. Nazi 2 ṭha hrawng lawng rawl hawl caan an nei ding si cu. Tipi thuanthum sahrem phunkhat sea otters an ti pawl khi an itthat ding phot cun pakhat le pakhat kut an kai aw tengteng an ti. Khiti an kai awknak san cu an itthat sungah tidai ih a fen lonak dingah a si. Thinhrip nei lo mi thlopthlor deuh sehla cu an thlah aw kei, an fen thotho ding. Tlawng an kai ti a um cuang lo nain ramsa pawl hi cu Pathian ih a sersiam hrimhrim ihsin an thiam thil ding pawl hi an suahkeh in an run sawm cia ih an thlopthlor ve lo si cu. Ngate fim zet le duhnung zet hmur zum ziauhzi te dolphins an ti pawl le whales pawl khi an thluak zaten an itthatter dah lo si. An thluak kau seu a itthat asile a khatlam kha a mengker ki ih cuih a khatlam a itthat le a khatlam sawn in a men sawng ve. Anih khal hi cuti an mengker ki lo ahcun tiparah an phuan luang lo a si lo khale khi a tawdeng ah an tla ding ih an nunnak hrangah ṭihnung um thei. Dolphin hi mit khatlam sing ih itthat thei ramsa an rak ti ṭheu. Milai vek thotho in dolphins hi a tlangpi thu in nikhat ah nazi 8 sung an it ṭheu ih an thluak keh le vorh hi nazi 2 2 ah an men sawng aw. Cule nazi 8 an ihkim in nazi 4 veve an rak colh man ruangah an thluak kha a hahdam thotho an ti. Thinhrip nung cu an va nei ngah tete ve aw, phuhrung aw kan um awm tuk. Dolphin hi an hnar lo le an kaa phim in tidai sungah hin minit 15 ihsin minit 17 bak a pehci in an um thei lo. Tidai tlunah an hnar le an kaate run suah in thli an hawp ṭheu. An thluak keh le vorh kha a pahnih in itthat rual pang hai sehla cu thinhrip nung an neih nawn lo ding ruangah minit 15 dan hrawngah thli an va hawp thei lo ding. An rung ṭhangharh caan hmanah thukpi ah an rak pil si maw si kei, minit 15 ah a tlun an thleng man nawn lo ding ih an thih phah thei. Dolphin sangtu ah ih duhthlak thli zet ramsa phunkhat cu pawpi an si. A fate ihsi thokin a pitling zo khal nikhat ah nazi 16 an it tlangpi. Tuizing kan thuthan ding cu hi zat in kan duhtawk hrih mai ding. A cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Chin Info duhsak ih a ngaitu nu le pa, u le nau nan zaten ni hman nuam sun ṭha cio uh law.